Aw he liata ama unawhpa he Khazoh ngiachhiena baona tei ngâsâ ta, aha he USA râh liata he ta thaina pheina chupa he ta USA râh lâ he a vaw pipa kha châ ta. Chavâta kha keimo Mara Media USA ano he ta cha pari ta a vaw pina kaw zy kha za, paphi chi chu kha ta, pachhei thina kha kha ta maniah vaw reipa ta. Ato za, atahmâ ta school na kei ngâlâhpa, na chu ngâlâhpa, major zy kha maniah vaw chheipa bi la. Ato, cha cha kha za na, nama kha maniah vaw chhei châ bi aw cha kha, nama na châna nama ta zy kha maniah vaw chhei bi aw cha kha ma châ haw. A hmeiseih ta ta he hawhta nâmo America media zy ta kei do tlai lei ngâsâpa na, interview thei awpa ta daihti pha na pie vâ he chata a hmeiseih ta ta nâmo media zy lâta alyna bie reih na ta, a hmeiseih ta liata âmo cha do chai chata a khih he Phabawpi chata, a pawmo he Khuchei chata, a phei he Khucheipa a châ. Kei he MEC awnano zy ta a chôta tawh pathôh tawhna di châ la ma he ta, pakha ta he, Saiha liata he sei vaw kei na ta, pakha ei a khai ta he Shillong liata he kô kha vaw kei na ta, chakhai ta, Aizawl liata he pazao he ta, eidei râh Aizawl Synod Higher Secondary School tawh he ta, tâkha hleino he vaw pass pa châ. Kei he eidei liata tâkha hleino he, science, doctor châ awpa he kheina vaw hnei na ta châhrasala, doctor kei awpa he ta scholarship zy ama hmô lei châ khiahta chhôhkha lâ tawh kei thei châ leipa he ta, he lâ ama chôta tawh ta mei vaw di châ la ma vâ pastor mai kei zy pachâ na he ta, zaikô lâ a zu lâ nai ngâchhih râh pha vei lâ zy, lâpi tlô hi hi la tahpa vâta, sâno nata kô kha hleisari, June thla liata kha ta eidei Aizawl paphaipa ta zaikô 500 nata, chaleichata, pôhkha vaw reikhei ngâsâ ta Khazoh lâpi a châpa ta keimo a châpa he a lô lei ta, keimo he cha Australia he a raikhei no vei khei ma ta pi ta Australia a tei lei he Australia vaw patô tei lô pi ta châhrasala, a raopaw leina vâta, visa kha na vaw reject kha daihti kha laiti ta kha palôh he thata form he sy ta America zy he cha ama pahnei khai chi haw ta khizaw liata achuna pha chaipa châ vâ he ta, kei thei awpa he, hnabeiseihna he vaw hnei lei na ta, cha hleikhô ta ama zy he ru vâta, châhrasala ama pastor zy nata nôpaw no zy thapatlô na ta, America he tao pachhi awpa ta, na vaw khei khei ta âmo awnano zy thlahchhâna zawzy nata a tei liata a bao zy na patô tei khei la ma he ta, a nôpaw chhao u ta no chhao, phanô rinô la palôh khao khai ta, he lâ ama khih mo, America liata a no zy thapatlôna zawzy ta nata baona zawzy ta, ano, America liata he sa vaw kei theipa châ, a ha ta sa keina su he, Washington State, Seattle liata châ ta, sa mo he cha Green River Community College châ ta, a ha ta kei ngâ he, business management he kei na ta ha he, a bie ngiachhiena vâta za he, June thla nokha 12 liata kha ta, semester he, May nona vâ, spring quarter chhao he a vaw pachâ theipa châ. Châ la ngâsâ, chakei za, ha he he na vaw tlô to he ta, atanoh he, a ei khana conference, keimo za ei chari châ ba lo ra, ama di na châ he za, ei khana kha vaw châ aw kha, ra vaw pangiasa na ra. Chavâta kha he conference na vaw hluna chô châ lei he ta, nama na hmôna da, Mara pa chapaw na hmôna da, kha ngiachhie ngâsâ ta ra nama na hmôna ku ta kha maniah chhei bi la. Kha to kha ra, nama to kha ra palôhru thapatlô kheina zy kha, bie tana khei zy kha, na reikhei khei zy kha, kha maniah vaw reipa bi aw zy ra ma châ haw. Thata vaw lâ na ta he hawhta kei, MCC conference he, nâmo, media no zy zawzy ta Facebook liata nata YouTube liata zy vaw mei tao pi ta, khatinoh ma he hawh zy he ma hlao thei aw tahpa zy he, a vaw pachâ pha ha, vaw pachâ pha pi, châhrasala Khazoh ta lâpi vaw tao la ma ta, he hawhta ei charina liata ei hlao thei vei thata lâ na ta, a thôhna cha, ama awna su zy he a hlao vâ he ta, Seattle tawhta he lei, Baltimore kha awpa he cha ta kha hluhpi châ vâta nata, ama daihti zy he vaw cha ei lô vâta, a thôhna cha khao thei khao nata palôh zy he vaw hnei na châhrasala, he lâ ama u ta no zy media to ma ta khana zy vaw tao he, kha kha kei liata a palôh thata, a vaw pahao ta, he lei u ta no, Maryland liata awpa, u ta no zy pu no zy vaw chhei he he ta, âmo he ta lei zy ma zy na vaw chalei vâ he ta, sa ei he, nokha 13 khei ma pachâ vaw ta na ta, kei vâ hnei he ta, 12 liata kha pachâ pa pi ta, ama pachâ khai to kha ta, za, a zei do kha 12, Mara lâ kha ta, he pangâ he ta coffee vâ châ na ta, he lei kaw tlô daihti liata, thata a lâ na ta, châ cha, he he kô 8 taopa châ lei ta kô 2 liata ei kha taopa a châ vâ kha ta, he lâ ama nôpaw no zy, ama rai zy America liata cha ama pahnei khai chi hawhta, a châ pho ta he a busy khai châ he ta, kha kha ama rai zy, hnôh chhao phai châ ta, he hawhta Mara chi phei châ ta, hmo kha ta khei pao ta, ama vaw tlô vâ nata, ama no ta no zy a chu hai vâ nata, hawti no zy, Hmia vaw hmô ei thata kei lei pahaona nata, na palôsa ta. Zâ he, tlô paki nei liata, pôhkha na palôsa ngâchhih cha, a khei ni za ama pahnei khai haw chata, hmia sisa pi za haw dâh thei haw liata, ama râh pati, châmi pati zy tlâ ta he liata, Maryland Branch no zy ta vaw pachâ nei hi ta, kô haw zy kha a vaw hmô ta, ama râh lei ma za tao thei khao lei hmei zy kha, he lei America lei palih hi, nâmo vaw tao hi chi ta thata lô nei ta, challenge ta, Iowa chhao cha he Tennessee, Georgia chhao nei kha chhao tlâ, motor mawpa ta, hi chi phei cha he ta hotel lai chô la zy kaw tlô hi ta, ama ri thei zy papisa lei ta hi, a pôhkha na châta ama kaw tlô thei zy he vaw hmô ta thata lô nei ta, keimo Mara lei aw no chhao he ta, ama tlu leipa ta, thata vaw hmô kei hi, a vaw ri chi haw ta ei dei liata, MSO zy cha he, MTP zy cha he, keimo Mara chhao liata MS, MTP zy he, a thina kha la vaw hlao khai nei ta, a kô America liata hi haw ta Mara pho, râh pho râh liata ei kha nei vaw hlao thei hi, ei vaw lô hlei khao ta ama hmei tao dâh zy hi, a palôh na vaw châ ngâsâ cha, cha liata a rikhei chai cha, zâ he liata, ama Education Secretary, ama u ta no ngô hna, hma la ta education seminar kha kei chhao vaw hlao nei ta kha kha, thata ei lô cha ma va cha kha liata vaw hmô liata na palôsa chai cha, ama no tao no zy, ama Mara ri chei ngei ta, introduction vaw hnei hi ta group discussion ta, âmo ama râh châta ama palôh pho zy ama vaw palâsa kha kei liata, keima ta âmo kha tlu tei râh na ta va kha vaw hmô nei ta, thata lô nei ta, hi tawhta, ei chakina chhao cha he, ei khana cham coffee na lei hi ta, hi haw hi ta, ama rai bu chhao ma chu na a lô lô chhao, kô nei lei ei kha cha haw hi ta, hi hi na Mara pho zy, kô ma pachâna vâ, hmia ma pahneina vâ châ e ta va hi, ama pahnei khai chi haw hi hi, hi la hi ta, tei ma vei ta, a vaw hlao thei lei lei no zy chhao, tei ma papu vei ta, a kô pachâ liata, ama vaw hnei awpa lei zy chhao hi tei ma vaw papu vei la, cha khai tao chata, kei pôhkha a châ liata bie ta na vaw rikhei ngâsâ cha liata, ama no tao no zy hi, zâ he ta vaw ri chi haw haw ta, he tao hi ta college zy vaw patlô haw hi ta, interest ama tao dâh ti lei zy, kei ta phasa chai cha, hi ama no tao no zy hi, sao thôh sao pali zy ama pha ba va hi ta, âmo hi MSA cha ama padu thei lei lei chhao MSA Mara la zy haw, âmo liata America mo hi ta, a phupa mo hi ta MSA zy tlâ ma, châ lei châ khiahta âmo America MCC pachâ nei tlâ hi ama no tao no hi ama râh la zy hi ta, vaw tlô thei hi sala ama râh liata ama no tao no zy ta kô na pha hi, hi he la cha châ khiah cha, ama fellowship hi, unawh ma châna hi a pahnei vei haw pi ta, cha hlei khao ta, interest ama vaw tao daihti lei zy, ama râh la hi America lei zy tao leipa ta, ama râh la zy hi, ama pô chei ngia vaw hi la, ama râh liata tao duna zy hi, ama hmô châ khiah cha, âmo chhao, nôpaw ta chei la kha cha, ama mei chei ngei ta, ama hmô châ khiah cha, âmo chhao, palôh, kô pachâna kha ama vaw hnei vei haw ta vei hi, kei chhao, a vaw hmô na ta, a khei khei na cha hi ta, hi tao hi ta, nâmo media no zy chhao hi, thata khe phone message ta nama daihti sô kaw zy na ta nama ta kaw, hluhpi zy pachâ hi chi ta hi haw ta, ama pôhkha vei na ta, khizaw kô kei liata Mara pho aw zy mei thei aw ta, hi haw nama pachâ nei hi, hi haw hi ta tei ma vaw pu vei la châ khiah chata, nâmo America chhao, ei dei liata Mara pho aw chhao, Malaysia, Singapore, Australia, keimo eima vei râh chhao lei aw no hi, media ma vei hi ta ama pôhkha vei la ma aw na ta hi, a vaw hmô na a châ, hi haw ta nâmo zy ta kei do tlai lei ngâsâ nei, daihti pha va na pi hi thata châ la hi nei ta, MCC media ta MCC USA tlâ pari la ma maw sô. Châ la ngâsâ. Kei chhao nama chô lei thata châ la hmeiseih va he châ. Aw hi liata ama unawh hi, Khazoh ngiachhiena baona tei ngâsâ ta, hi USA râh lei hi ta, thaina pheina chu va hi ta USA râh la hi a vaw phi va kha châ ta. Chavâ kha ta keimo Mara Media USA a hi ta, châ pari ta, a vaw phina kô zy kha za, paphi chi chu kha ta, pachhei thina kha kha ta maniah vaw reipa ta. Aw tao za, atahmâ ta school na kei ngâ la va na chu ngâ la va major zy kha maniah vaw chheipa bi la. Aw tao, aw cha cha kha za na, nama kha maniah vaw chhei châ bi aw cha kha ta, nama na châ na nama tao zy kha maniah vaw chhei thi bi aw cha kha ma châ haw. A hmeiseih ta ta hi haw ta nâmo America media zy ta kei do tlai lei ngâsâ va nei, interview thei awpa ta daihti pha na pie va he chi ta a hmeiseih ta ta nâmo media zy la ta la na bie rei nei ta, a hmeiseih ta liata a mei cha do chai châ ta a khih hi Fabaupi châ ta, a paw mei hi Khuchei châ ta, a phei hi Khuchei va châ. Kei hi MEC aw nei zy ta, a châ ta tao pao thôh tao di châ la ma hi ta, pao kha ta hi, Saiha liata he sei vaw kei nei ta, Paokha ei a khai ta he Shillong liata he kô 1 vaw kei nei ta, cha khai ta, Aizawl liata he pazao he ta, ei dei kha Aizawl Synod Higher Secondary School tawh heta, takha 12 he vaw pass pa châ. Kei he ei dei liata takha 12 he science doctor châ awpa he kheina vaw hnei nei ta châ sala, doctor kei awpa heta scholarship zy ama hmô lei châ khiahta chhôhkha lâ tawh kei thei châ leipa heta, he la ama chôta tawhta mei vaw di châ la ma pa pastor maih ki zy pachâ nei heta, Zaikô lâ, a zu lâ, nai ngâ châ kha pha vei la zy, lâpi tlô khi hi la tahpa vâta, sâno nata kô 2017 June thla liata khata ei dei Aizawl pua phai pi ta Zaikô za ngâ nata, chaleichata, pôhkha vaw reikhei ngâsâ ta Khazoh lâpi a châpa nata keimo a châpa he a lô lei ta, keimo he cha Australia he, a raikhei no vei khei ma tah pi ta Australia a tei lei he Australia vaw patô tei lô pi ta châ kha la, a raopaw leina vâta, visa kha na vaw reject kha daihti kha daihti ta kha palôh he thata form he sy ta America zy he cha, ama pahnei khai chi haw ta khizaw liata achuna pha chaipa châ pa heta, kei thei awpa he, hnabeiseihna he vaw hnei lei nei ta, cha hleikhô ta ama zy he ru vâta, châ sala ama pastor zy nata nôpaw no zy tha patlô ta, America he tao pachhi awpa ta, na vaw khei khei ta âmo awnano zy thlahchhâna zawzy nata a tei liata a bao zy na patô tei khei la ma heta, a nôpaw chhao u ta no chhao, pano ri no u la pahlao khao khai ta, he la ama khih America liata a y no zy tha patlôna zawzy ta nata baona zawzy ta, ano America liata he sei vaw kei theipa châ, a ha ta sei keina su he, Washington State Shelton liata châ ta, sei mei he cha Green River Community College châ ta, a ha ta kei ngâ he, business management he kei nei ta ha he, a bie ngiachhiena vâta za he, June thla 2022 liata khata, semester he, mei neina vâ, spring quarter chhao he a vaw pachâ theipa châ. Châ la ngâsâ, chakei za, ha hi hi na vaw tlô tao he ra, atanoh he, a ei khana conference, keimo za ei chari châ ba lo ra, ama di na châ he ra za, ei khana kha vaw châ aw kha, ra vaw pangiasa na ra. Chavâ kha hi conference na vaw hluna chô châ lei he ra, nâma na hmôna da, Mara pa chapaw na hmôna da, kha ngiachhie ngâsâ ta ra nâma na hmôna ku ta kha maniah chhei bi la. Kha tawh kha ra, nâma tawh kha ra palôhru tha patlô kheina zy kha, bie tana khei zy kha na reikhei khei zy kha, kha maniah vaw reipa bie aw za ra ma châ haw. Thata vaw lâ nei ta hi hawhta kei, MCC conference he, nâmo media no zy zawzy ta Facebook liata nata YouTube liata zy vaw mei tao pi ta, khatinoh ma hi hawh zy he ma hlao thei aw tahpa zy he, a vaw pachâ pha ma, vaw pachâ pha pi, châ sala Khazoh ta lâpi vaw tao la ma ta, hi hawhta ei charina liata ei hlao thei vei thata lâ nei ta, a thôhna cha, ama awna su zy he a hlao va heta, Shelton tawhta he lei, Baltimore kha awpa he cha, ta kha hluhpi châ vâta nata, ama daihti zy he a vaw cha ei lô vâta, a thôhna cha khao thei khao ta palôh zy he vaw hnei nei châ sala, he la ama u ta no zy media tawh ma ta khuna zy vaw tao he, kha kha kei liata a palôh thata, a vaw pahao ta, he lei u ta no, Maryland liata a y pa, u ta no zy pu no zy vaw chhei he heta, âmo heta lei zy ma zy na vaw chalei pa heta, sei he, 2003 khei ma ama pachâ vaw ta nei ta, kei vâ hnei heta, 12 liata kha pachâ pa pi ta, ama pachâ khai tawh khata, 2012, Mara lâ khata, hi pangâ heta kaw phi pa châ nei ta, he lei kaw tlô daihti liata, thata a lâ nei ta, châ cha, hi hi kô 7 taopa châ lei ta kô 2 liata ei kha taopa a châ vâ khata, he la ama nôpaw no zy, ama rai zy America liata cha ama pahnei khai chi hawhta, a châ pho ta he a busy khai châ heta, kha kha ama rai zy, hnôh chhao phai châ ta, hi hawhta Mara chi phei châ ta, hmo kha ta khei pa ta, ama vaw tlô pa nata, ama no ta no zy, a chu hai pa nata, hawti no zy, hmei vaw hmô ei thata, kei lei pahaona nata, na palôsa ta, za he, tlô paki nei liata, pôhkha na palôsa ngâsâ cha, a khei ni za ama pahnei khai haw chi ta, hmei a sisa pi zy he da thei khao liata, ama râh pati, châmi pati zy tlâ ta he liata, Maryland branch no zy ta vaw pachâ nei heta, kha hawh zy kha a vaw hmô ta, ama râh lei ma ma tao thei khao lei hmei zy kha, he lei America lei palih hi, nâmo vaw tao hi chi ta thata a lâ nei ta, challenge ta, Iowa chhao châ he, Tennessee, Georgia chhao, nei kha chhao tlâ, motor ma pa ta, hi chi phei châ heta, hawti a lai châ la zy kaw tlô heta, ama ri thei zy papisa lei ta hi, a pôhkha na châ ta ama kaw tlô thei zy he vaw hmô ta, thata a lâ nei ta, keimo Mara lei a y no chhao heta, ama tlu lei pa ta, thata vaw hmô kei hi, a vaw rei chi hawhta ei dei liata, MSO zy châ he, MTP zy châ he, keimo Mara chhao liata MS, MTP zy he, a thina kha la vaw hlao khai nei ta, A kô America liata hi hawhta Mara pho, râh pha râh liata ei khana ei vaw hlao thei hi, ei vaw lao hli khô ta ama hmei tao da za hi, a palôh vaw châ ngâsâ cha, cha liata a reikhei chai cha, za he liata, ama Education Secretary, ama u ta nô ngô hna, hma la vâta education seminar kha kei chhao vaw hlao nei ta kha kha, thati lao che ma vâ cha, kha liata vaw hmô liata, na palôsa chai cha, ama no tao no za, ama Mara rei chei ngei ta, introduction vaw hnei hi ta, group discussion ta, âmo ama râh châta, ama palôh pho za, ama vaw palâsa kha kei liata, keima ta âmo kha tlu te râh na ta vâ kha vaw hmô nei ta, thata lao nei ta, hi tawhta, ei chakina chhao cha he, ei khana chhao ama coffee na lei hi ta, hi hawh hi ta, ama rai bu chhao ma chu na a lao lu chhao, kô nei lei ei kha cha hawh hi ta, hi hi ne Mara pho za, kô ma pachâna vâ, hme ma pahneina vâ cha e, ta vâ hi, ama pahnei khai chi hawh hi hi, hi la hi ta, temo vei ta, a vaw hlao thei lei li no za chhao, temo papu vei ta, a kô pachu liata, ama vaw hnei awpa lei za chhao hi, temo vaw papu vei la, cha khai tawh chata, kei pô kha a châ liata, bie ta na vaw reikhei ngâsâ cha liata, ama no tao no za hi, za he ta vaw rei chi hawh ta, he tawh hi ta college za vaw patlô hawh hi ta, interest ama tao da ti lei za, kei ta phasa chai cha, hi ama no tao no za hi, sao thôh sao pali za, ama pha ba vâ hi ta, âmo hi MSA cha ama padu thei lei li chhao MSA Mara la za hu, âmo liata America mo hi ta, a phu pao mo hi ta MSA za tlao ma, châ lei châ khei ta âmo America MCC pachu nei tlao hi ama no tao no hi ama râh la za hi ta, vaw tlô thei hi sala ama râh liata ama no tao no za ta kô na pha vei hi, hnei he la cha châ khei cha, ama fellowship hi, unawh ma châna hi, a pahnei vei hawh pi ta, cha hli khô ta, interest ama vaw tao daihti lei za, ama râh la hi, America lei za tao lei vâta, ama râh la za hi, ama pô chei ngia vaw hi la, ama râh liata tao duna za hi, ama hmô châ khei cha, âmo chhao, nôpaw ta chei la kha cha, ama mei chei ngei ta, ama hmô châ khei cha, âmo chhao, palôh, kô râh, kô pachâna kha ama vaw hnei vei hawh ta vei hi, kei chhao, a vaw hmô na ta, a khei khei na cha hi ta, hi tawh hi ta, nâmo media no za chhao hi, thata khe phone message ta nama daihti sô kaw za na ta nama ta kaw, hluhpi za, pachâ hi chi ta hi hawhta, ama pô kha vei na ta, khizaw kô ki liata Mara pho aw za, mei thei awpa ta, hi hawh nama pachu nei hi, hi hawh hi ta temo vaw pu vei la, cha khei chata, nâmo America chhao, ei dei liata Mara pho aw chhao, Malaysia, Singapore, Australia, keimo eima vei râh chhao lei aw no hi, media ma vei hi ta, ama pô kha vei la ma aw ne, tah hi, a vaw hmô na a châ, hi hawhta nâmo za ta kei, do tlai lei ngâsâ nei, daihti pha vâ na pi hi thata châ la hi nei ta, MCC media ta, MCC USA tlâ pari la ma mo so. Châ la ngâsâ. Kei chhao nama chô liata thata châ la hmeiseih vâ he châ.